คือวิทยากรท่านก็ถามในภาคกฎหมายไทยได้รู้สึกวิทยากรท่านไม่ได้ตอบในเรื่องข้อแรกนะครับเกี่ยวกับว่าถ้าเป็นสมาร์ทโฟนที่มันใช้คอมพิวเตอร์ได้เนี่ยจะต้องในการดำเนินการเรื่องพยานฐานจะต้องดำเนินการอย่างเดียวกันหรือไม่นะครับถ้าตามกฎหมายไทยเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในความหมายของคอมพิวเตอร์นะครับอยู่ทำความหมายของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จะต้องทำการพิสูจน์ตามกฎหมายว่าด้วยพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ในคดีแพ่งและตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับส่วนปัญหาที่2นั้นผมว่าต้องเรียนถามท่านอัยการแล้วท่านจะพิสูจน์ขนาดไหนนะครับปัญหาที่2ก็คือมีคนมาโคลนนิ่งเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยไปประกอบอะไรก็ตามที่เป็นหลักพยานหลักฐานนะครับและจำเลยจะอ้างเช่นนั้นผมพิจารณาคดีมาก็ยังไม่มีใครจำเลยอ้างเช่นนั้นฝ่ายโจทก์ก็นำสืบแต่เพียงว่าโทรศัพท์จากเครื่องนี้ไปถึงเครื่องนี้บริษัทโทรศัพท์ก็จะให้ข้อมูลมาว่ามันมีอย่างนั้นและโจทก์ก็คงสืบแต่เพียงว่ามันไม่มีใครอื่นหรอกนอกจากเครื่องนี้มาเครื่องนี้เท่านั้นแหละในเวลานั้นอย่างที่เขาอธิบายนะครับทำไมไม่ทราบว่าอัยการจะต้องคราวนี้ถ้าจำเลยต่อสู้ขึ้นมาอย่างนั้นน่ะมันก็คงไปต่อสู้ลอยๆนะครับในความเห็นของผมนะว่าเขาออกว่าเขาไม่ได้พูดมีคนมาโคลนนิ่งของเขานะครับในความเห็นผมก็เป็นอย่างนั้นแล้วว่าเขาจะพิสูจน์ยังไงนะครับแต่ทางโจทก์ก็ต้องสืบให้รัดกุมแล้วว่าไอ้เครื่องนี้มันโทรไปถึงเครื่องนี้โดยไม่มีใครที่จะมาใช้ได้แล้วนะครับมีคำถามอื่นไหมครับเชิญนะครับเชิญครับบริการ please my question is, a lot of the techniques that you described sound like they can be done using internet programs, but I'm sure you also have special hardware, such as, I forget what you call it, but the right protection thing that when you do a forensic preview, and you explained this a little bit, but I can also tell the members of the audience that when I'm working with agents and they're going to seize a computer in a house, one really important thing that they do is they will do a forensic preview of the computer, usually at that house. And they put hardware on the computer that Ovi referenced, and this hardware makes it so that they cannot put anything on the computer. It sort of protects the integrity of the computer while they look on it and search. And that way, when I present the evidence later in court, I can have the agent testify, and I can say, now, is there any way that this evidence could have been put on the computer? And they can say, no, Your Honor, look, I used this hardware would prevent anything from being written. So I know you need hardware like that, but what other types of things do you need to do the techniques you've described, and how do you suggest to the Thai officials here that they achieve those sorts of things? The device that you're talking about is a hardware write block. This is one of the types of hardware write blocks. This is the ones that we use. It's created by a company called Tableau. And what you do with this, they also have different adapters. These are adapters that you put on for laptop hard drives, etc. And this is how it looks when you connect it. You would take the bad guy's hard drive out of his computer. If it needs an adapter, you would put on the adapter, but then you connect it to that hardware write block that I just showed you that's right here, and then that would connect to your forensics computer, and you would then be able to look at that hard drive without any changes being made to the hard drive. It's forensically sound. If you were going to create a forensic image that you heard some of the other members talk about, this is how you would do that, connecting it to your computer, using this hardware write block, and it would send another copy over here to a second hard drive. Then you have that backup copy. And this is being done with that program called FTK Imager that the gentleman used to image RAM. And then from there, all you would do is you would use a
Forensic software such as FTK, that's probably the one that I always recommend. There's two primary brands of forensic software that every law enforcement agency uses. One is called FTK. It stands for Forensics Toolkit, and it's made by a company called Access Data. The second piece of software is called Encase, E-N-C-A-S-E, and that's made by a company called Guidance. And these are the two top forensics software programs. And these software programs are what analyze that hard drive or that copy of that hard drive, because we never actually work on the original image. We always work on a copy. So those are the programs that you'd need. And then the only other piece of that puzzle is what computer system do you use to run that forensic software, and in that case it's just as powerful of a computer as you can afford. That's the real issue.